Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Santokhi komoto baka fu a gaan kuutu di a be go na ini Schotland kon baka a Saanan na tapu fodewooko di pasa de, da wi president saka na Johan Adolf Pengel Luchthaven Zanderij. Vicepresident Ronnie Brunswijk nanga den minister fu a kabinet be de ape e wakiti en fu kai en kon a ini. President Santokhi taigi nyunsuman fa sani waka na a se pe a go anda anga den taki di a taki na anda. Wan fu den belangrijke taki di a taki na wan bun taki di a be abi anga a edeman fu IMF, pe a ede pisi fu IMF soi taki a ini hesibin ten a o meke moiti taki a moni di Saanan akisi den, den o meke moiti fu Saanan fende en. IDB, wan fu den gaan mama banku fu goontapu, poti ana sikiifi a makandaa anga Saanan a wan biifi ondoo, pampila ondoo, na tapu diidewooko 3 dei fu november di pasa de, pe den poti ana sikiifi taki den o gi Saanan 450 miliyun Ameekan dala fu gi san den e kai landenstrategie, moni fu yeepi seeka kondee. Na so gaan lanti e tyai kon a fesi taki IDB o leni den moni. A pisi moni ya no de a ini du fu IMF. Disi na wan taa sowtu moni baka, du fu IMF na wan taawan. Ma na so gaan lanti e piki taki den abi wan bun wooko makandaa anga IDB Group, pe IDB piki taki a moni ya so e kon miti Saanan fu seeka sani a ini Saanan kondee. A ministerie fu Openbare Werken bigin fu 1 dei fu december di e kon de, den o teke moo taanga coronaweti na tapu a ministerie. A o de so taki ibiiwan sama di o kon na a ministerie, efi i wani go a ini, da i mu soi a kaita fi yu di yu teke yu corona spoiti. Efi i ná abi dati, dan na wantu peesi namo yu o man go. Kasa fu Financiën, oso a intakebalie, oso ete wan taa afdeling de ape pe i sa go. Ma i ná o man pasa go faawe a ini a gebouw efi i ná abi a pampila taki i teke corona sipoiti. Na so den wani fu kibii a personeel, den sama di e wooko na a ministerie ya so, ma soseefi tu den sama di e tyai wan waka kon na a ministerie ya, den wani fu kibii den fu no kisi corona. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.